pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. The DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi kukupasirani audio yomaliza mu chaka chimene cha 2025 lero pa 31 December 2025 siku limene ndiloopsa kwambiri, siku limene ndi pakati pa moyo ndi imfa, ndiwofunika kusamalisa amalawi chonde makamaka pamene tikupita m'maphwando komanso makamaka pamene tikuyenda m'misewu yathu, chifukwa m'misewu yathu yakuno ku Malawi ngakhale boma ali kukakamira kumakweza tologeti koma misewu ndiyonongeka kwambiri. Ndimamva chisoni ndikamaona anthu akumakanjira akulephera kuyenda kupita kwawo kapena kupita mtown ukapanga mabizinesi makamaka munyengo imene iyi. Panopa ndiye Makanjira Road. Ndikukuwuzani inutu aboma kumeneko kuti pamene mukuganizira zokonza misewu yambani ndi Makanjira Road umene unangoyikidwa pa kampeni kupita kukataa kukatengedwa mabillions koma ndikuzidya ndalama zonse mu boma la Chakwera. Msewu wina umvesa chisoni kwambiri ndi wa Muloza Chiringa Palombe Road umene unanamizidwanso ndi anthu andale kuupasa mabillions koma ndalamazo ndikuzidya. Inutu ndifuna ndikuwuzeni misewu yambiri yaonongeka. Kota Road to Mzuzu komanso kuchokera ku Mzuzu pita ku Karonga misewu yaonongeka. From Mzuzu to Lilongwe via Kasungu misewu yaonongeka kwambiri. Ndipofunikira kunena kuti ino amene mmadziwa za ukadaulo wokonza misewu taikani ma contractors yeni chifukwa ma contractors ito ambiri wandi afeki. Inu tauoneni msewu umene anapanga Bakiri Muluzi kuchokera Mulimbi kuzera kutyolo kukafika komwe kumuloza palibe pothole pakana paliponse, ndipo tikuyenera ati avulire chipewa amene wawa a study komanso group 5. Indenso ndi ku Malawi kuno kuli akaswiri ngati Adeki Construction, Rezi Construction, Maki Construction, Paramount Construction amene waso ndi akadaulo okonza kapena kumanga zinthu zosiyana koma makampani ambiri wa mukaawu ndi anthu andale afeki onena kuti angofuna basi azingodyera ndalama koma chitukuka kapena kumanga chinthu osachimanga zeni. So ine ndimadandaula kunena kuti kuno ku Malawi kwachuluka kwambiri katangale, misewu yambiri ikupha anthu chifukwa cha katangale. Kuona amene akukonzera nsewu kuyenda makilometers angapo nsewu kungoyenda ulo 3 days watibuka kale chifukwa cha corruption. Sindikudziwa kuti ma engineers athu ali kuti amene amaona za misewu, amene amaona kulimba kwa misewu, even ma bridge amene ambiri ndi afeki atengedwa ndi mazi makamaka pa mvula imeneyi. Lero tiyalankhuliraso Malawi part 2 ya kuchipatala, mavuto amene akukumana ndi Malawi muzipatala zosiyana makamaka ku Queens. Komanso tiyaliriraso Malawi amene akukumanaso ndi mavuto osiyana kuja kumachedwa makampani osiyana opanga zakumwa ndi zakudya kumene kuso kuli uve kwambiri, uve osakhala wamasewera. Andi ndizomvesa chisoni kunena kuti ziko lathu likulolera ngakhale lili ndi mabungwe amene amazaona za ufulu wanthu ogula komanso ufulu wanthu ngakhale awa amachedwa anzathu awa amachedwa competitions and fair trade. Anthu amene wawa sakukhala ndi inspection tour, even ma city assemblies sakukhala ndi ma city amene ma tours oti aone achite inspect mmene zilili zinthu muno Malawi. Koma tisanafike kumeneko kuti tikuwuzeni za zimene zikuchitika muzipatala komanso uve umene ukuchitika malo osiyana kumbali ya ku matoilet. Nangofuna ndikutengereni ku Mberewa district
kumene kuli project imene amafuna accountant kunali pa December 9 kunali ma interviews ulimi ndi chilengedwe framework ndi project imene ikufuna accountant ichitika ku Mbewa district. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti inu ACB tathamanga ni ku Mbewa district kukuchitika za chinyengo koopsa. Ino taonani anthu kuwaitana ena kuchokera ku Kalonga, ena ku Blantyre, ena ku Lilongwe, ena madera ngati ku Mangochi, ena anachoka ku Likoma kubwera kumene kujako koma munthu atampeza kale. Kungowayitanira enawo kuti akangokulisa amene akaperekeze amfumu koledzera, koma akuziwa kuti ampeza kale amene amamfunayo. Akungofuna kuti mu mabuku mwawo muonese kuti anthu anabwera ku Mbewa district pa 9 December kuzapanga ma interviews aulimi ndi chilengedwe framework project, koma anthu atapanga kale za chinyengo. Interview ndi interview opanda munthu wa technical ayi, koma kumtenga board chair ndi ma members ache awiri kumapanga interview anthu ophunzira kwambiri. Ndi ziko lomvesa chisoni. Ziko lomvesa chisoni Katangale wafikapo. Andi pakuyenera kuti inu a DPP mukupange zinthu zosiyana ndi maboma ena chifukwa anthu ali ndi high expectation kuchokera kwa inuyo mamulumuzana, makosana, magaye kunena kuti DPP mwina iyendesa zinthu mosiyana ndi anzawo. Koma ngati mungafoire zikhalaso chimozimozi anthu azadziwa kunena kuti andale amaona zinthu zolakwika akakhala kunja kwa boma. Izizi zikuchitika ku Mbewa district, sikuti zikuchitika ku Mbewa kokhwatira, zikuchitika malo osiyana m'makhanso muli chinyengo choopsa. Olokuti munthu upeze contract ndiye kuti uzikhala kuti ukugawana ndalama ndi ndani? Ndi akuluakuluwo. Lero nkhani yathu yoyamba ndikukutengerani ku Queen's Hospital ku Blantyre kumene kuli uve woopsa. Makamaka ku Queen's Overflow. Tikati Queen's Overflow ndikujana manga matenti. Abale anga mudziwe kunena kuti Queen's yoseija ku Overflow kuli toilet imodzi ya amuna, toilet imodzi ya akazi. Ndipo anthu amachita kuima panzere kuti azikalowa mu toilet imo. Ndizomvesa chisoni kuti anthu odwalika ena amachita kuzionongera ali panzere kuti munthu akazithandize khaya akabibe ku Queen'siko ndiye kuti munthu akuyenera aime panzere. Andi chinaso chimene chikumvesa chisoni ku Queen's, munthu umakhonza kupita kumene gogo mwina 8 o'clock usiku ngati imene zachitikira dzulo. Munthu wina anamenyedwa pa round about yochokera ku Ndilande. Ukamadzera nsewu wa magalasi kumuvula kummenya anthu kumukhapa kumtenga kupita naye ku Queen's. Anamukhazika kuchokera 8 o'clock ya usiku pakana anadzamuthandiza ija imachota 20 minutes past 5. Kodi ameneyo saka anamwalira? Komanso kuli a patient ena amene akudwala sugar apita kumene kujako ndi anthu ena ambiri kuakhazika kuchokera 3 AM kuzawathandiza ma 3 PM so mazulo, 4 PM mazulo, 5 PM mazulo. Manesi o madokotalawo amangokhalira pa mafoni. Olo akamakufusa matenda, amakufusa matenda ali pa foni. Makonda oyeseze iyo mukudwala chani? Iwo tatenga uja niyo ike pakuti bo omwemba liti ali pa foni. Anthu sakuthandizidwa moyenera makamaka zipatala zaboma. Andi izizi siku Queen's kokha ayi zikuchitika madera ambiri. Even no kuchikwawa so hospital kuli uve, kunsanje kuli uve, kumulanje district Mangochi ndiye hi padakale panomba ku Mangochi tapita ndi maodi momukapeza kuti anthu akulumidwa uzuzu koopsa. Not even a net kulephera kuchita procure net yeni net. Anthu akuvutika kumachita kupha uzuzu uja pakati pa usiku patient kumampeza akupha uzuzu. Olo kulapina angopeza provision ya makoiro hayi ndithu. So muzipatala mwathu mukuchitika uve kwambiri. And one of the worst hospitals in Malawi kumene kukuchitika nkhanza kupatula ku Kamuzu Central Hospital ndi ku Mzuzu, koma ndi ku Queen's Hospital kumene kuli toilet imodzi komanso ma toilet otu obloka.
anthu amati akazithandiza akaima panzerepo amakatunga mazi ndi kumathiramo. Ndamva chisoni amayi ena anazi atadikirira nthawi yayitali anangozionongera ali panzere ndi kuola ni manja ndi kukathira mu chintondomo movuta kwambiri. Even olo bafa ya ku Queens kumene akusamba anthu ku overflow inu mukhonza kulira mukhonza kugwesa msonzi kumanena kuti kumene kuti ndi kumalawi ukuku ndi kumalawi ukuku anthu akupangiridwa nkhaza kopsa andi kuchipatala kuchako anthu ambiri akumamwalira osakhala chifukwa chakukula kwa matenda kumamwalira chifukwa cha nkhanza cha mwano wa manesi ndi madokotala andi anthu amene wawa amalumbira kunena kuti azathandiza kuseva miyoyo ya anthu. Anthu amene ali olemera amapita muzipatala za private. Kuli bwanji munthu osauka azapita kuti? Andi mankhwala onso mwambiri momwe mulibemo koma anthu akuzunzika. Even ena kuti achoka miyendo ena avulala pangozi kupita ku emergency kujako anthu akudikirira 5 hours anthu akudikirira 6 hours. Even kuliwonde Machinga District Hospital kupitako kumene koko ati kumanena kuti anthu ngati dzulo anthu anakhala panzere kuchokera 6 koloko anthu amabwera ena kuchokera mutali kunsanama kuti kuntaja kubwera kumene kuchako kuchipatala chawo akuwauza kuti chamma past 11 alizipita na doctor asabwera azabwera lachisanu. Awiri serious. Nkhani ina imene tikufuna tilankhule makamaka kwa a Minister of Trade komanso makansala wonse makamaka meya wa mzinda wa Blantyre, meya wa Mzuzu, meya wa Zomba, meya wa Lilongwe. Tayang'ana ni matauni anuwo muli uve kuopsa. Makampani makamaka opanga zakujawa ngati mabredi, mimowa, madrinks ena ndiyena muwaendere mwazizizi mukaone kumatoilet kwawo. Ndamva chisoni imodzi mwa makampani amene amapanga mowa Malawi munomu Achibuku Products. Tapita ni kukanengo mukaone kumatoilet kwawo. Kwazaza makatoni even ulo mutoilet makuti ulowemo mazi tikumakulekeza mmuyendo mutu komanso osakhala kuti maziyo ndi amutoilet timuya mazi amvula olowamo mutoiletimo toilet yo bloka komanso mabafa awo auve anthu kumayikira maujeni makatoni kuti azisetera. Ndizoona zimenezo kampani yayikulu ngati Chibuku ijayo and moreover ikupanga zakumwa and izizi panaini yakuti a competitions and fair trade komanso akama plus ma officials aku inspection aku city assembly munayenera muziendera makampani ngati amene wawo anthu akudya za uve. Even kopanga nkhuku kumene nkhuku ziyama zikuzulira ku toilet munayenera zimene zizi muziganizira anthu akudya uve. Mu 2026 mutikuyenera tisinthe ngati amalawi tikuyenera tipange zinthu in a positive way. Musamangodikira anthu azungu akabwera ndi azikupangirani zinthu kuti kubwera mzungu kuti akugwira ntchito ku Chibuku kuja muona kukhala kwa ukhondo koma ifeyo amalawi khati natani khaya andi vuto lalikulu kuno ku Malawi anthu anazowerera kumakanyera muchire anazolowera chifukwa chokunena kuti matoilet athu ambiri wamuli uve kwambiri. Kuiona kampaniyo pali anthu ozindikira anthu ophunzira amadigiri koma mazi palibepo. Even olo ministry mu department osiyana anthu amachita kumatunga mazi muzigututu kuzisiya ku toilet kujako basi akapita kwa abwana oto ali musuti yawo akapita kumene kujako basi azithandize atunge mazi akutulire mu ntondo. Ndizoona zimenezo zopangisa manyazi kwambiri. So ama authorities ngati akama aku inspection yaku ma assembly mameya monga amene akupangira Jomo uja Jomoto akugwira ntchito yabwino ngakhale so tikulangizene ya Jomo kunena kuti tayang'ana ni town ya Limbi town ya Blantyre makamaka chapa large kuji pamene pajapa maphulika pamene pajapo mukunyasa mu town muja mulimanyi okha mu town ya Limbi mukununka makamaka ukuku kwa amwenyeku muyende mene mujamo muchoke pa Blue Bed mupite kupakana ku police kuja mukaone. Komanso even ma toilet wa muziendaso ndi ma police station momwe mukaone uve umene uli ku Limbi station mukaone uve umene uli pa Zomba 0 pamene ni makhala ine koma akulu toilet ili ku Zomba 0 pa polisi ya pa Zomba iniyo mukhonza kumva chisoni. Toilet yo kuti yangozaza manyi okha
kumadabayo abali anthu aja bwanji even iniyo apolisi mwayandikana ndi matoilet koma simamva kununkha eti simamva kununkha masero ambiri mumuli uve kwambiri andi panafunika kuti andale ambiri muzimangidwa muzikaona amene zilili mmaseromu mwina mukachoka kumene koko mukhoza kuzanena kuti atiye ntisinthe tiathokoze awa vitumbiko mumba atapita kumene koko anakaona mmene anthu akuvutikira athandizatu anthu vitumbiko mumba athandiza anthu ena mtima umenewo ndi mtima umene timafuna inu andale kuti muzipanga Bon Klindo, the DC, mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, POC 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Pangani click subscribe button. Kuti nthawi zonse mzilandira notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Ziwa kwambiri.